A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv hnangv haaix nor, yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix, gorngv taux ndau waac mbuo nyei gu'nguaaz hlorpv fai mbuo nyei da'nyeic diex, se mv zeiz maaih nziaamv-fei nyei wuov nyungc domh mienh caux fu'jueiv orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo mangc gaax ih hnoi mba'hnoi cuotv nyei fai, maaih nyutc nyei fai. Mba'hnoi mbuo gorngv oix zuqc bun nyutc pui deix, zoux bun mbuo henv. Hnangv naaic mbuo bun nyutc pui deix baav orqc, weic bun mbuo henv fai mbungv henv. Nyungc baav mbuo hiuv liuz mv baac mbuo mv duqv zoux, daaih dorngx mbuo mv hiuv orqc. Hnangv naaic nor, yie hnamv daaih domh mienh mv nangc gamh nziex nyutc, mv baac fu'jueiv lunx nyei mv baan siang-mienh ninh mbuo gamh nziex nyutc nyei. Mv baac gengh zien nyutc pui se maaih lamh longc nyei, tengx duqv mbuo nyei sin zaangc nyei oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc. Aav dangh nzung dorng liuz aeqv, mbuo daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo lungh ndiev mienh, laaix mbuo zuiz leih Ziouv Tin-Hungh gox. Ziouv Zaangc Diex gan laengz bun Yesu weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se weic hnamv yie taux, siev ninh maengc weic zuqc mbuo nzuonx daaih. Ninh diex mun bun mbuo haih duqv longx, ninh gengh hnamv mbuo. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, Ziouv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv houv hnyouv. Ziouv Singx Lingh yie daaih yiem hnyouv, ninh bun qaqv tengx mbuo zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo hiuv zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, Ziouv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Yesu se weic hnamv yie taux, siev ninh maengc weic zuqc mbuo nzuonx daaih. Ninh diex mun bun mbuo haih duqv longx, ninh gengh hnamv mbuo. Giduc, Ziouv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mienv, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh yie daaih yiem hnyouv, ninh bun jaax tengx mbuo zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo hiuv zien njaaux. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, Ziouv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mienv, maiv zuqc dingc zuiz, caux Ziouv horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, Ziouv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mienv, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh yie daaih yiem hnyouv, ninh bun jaax tengx mbuo zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo hiuv zien njaaux. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, Ziouv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mienv, maiv zuqc dingc zuiz, caux Ziouv horpc hnyouv. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux gu'nguaaz hlorpv. Mbuo Iu-Mienh nor, mbuo dauh dauh oix maaih gu'nguaaz orqc. Mbuo loz baan mienh fai mbuo go deix mv baan. Se gorngv ziepc buonc mbuo ganh haih yungz, mbuo ganh haih maaih mbuo nyei gu'nguaaz buonc, mbuo ziouc oix zuqc lorz gu'nguaaz daaih hlorpv benx mbuo nyei gu'nguaaz buonc. Mbuo buatc ziex dauh mienh dongh wuov, ninh mbuo dorh mienh nyei gu'nguaaz daaih dorh. Se gorngv ninh mbuo za'gengh hnamv dauh gu'nguaaz, ninh mbuo dorh daaih funx benx ninh mbuo nyei fu'jueiv buonc nor, ninh mbuo hietv hnyouv nyei dorh, dorh longx, dorh jaaix nyei. Mv baac se gorngv za'gengh hnamv fu'jueiv, ninh mbuo funx jienv hlorpv daaih zoux nouh, dongh naaiv nyungc gu'nguaaz hlorpv naaic za'gengh korv-lienh nyei. Domh mienh mv hietv hnyouv ninh mbuo, dorh ninh mbuo an duqv go nyei. Lai-hnaangx yaac la'guaih nyanc, lui-houx yaac la'guaih zuqv. Ziex nyungc ninh mbuo mv zorng fu'jueiv, zoux bun laangz zaangc nyei mienh yaac buatc duqv mengh nyei gorngv, mv dauh se mv zeiz ninh mbuo nyei cien fu'jueiv. Mv baac se gorngv domh mienh hnamv nyei dorh daaih za'gengh dorh duqv jaaix, funx benx ninh mbuo nyei gu'nguaaz, dongh nyungc fu'jueiv naaiv ninh mbuo domh mienh za'gengh hnamv, yaac za'gengh hietv hnyouv nyei dorh, dorh hlo daaih, fu'jueiv yaac za'gengh haih zoux banh zeic, haih zoux gong, maaih jaa, aengx maaih fu'jueiv, maaih guaax fun mingh wuov douc. Liuz, maaih deix mv zeiz lomh nzoih mienh, maaih deix benx janx nyei gu'nguaaz, mv baac ninh mbuo dorh daaih benx ninh mbuo nyei gu'nguaaz. Mv gunv cien fai maiv cien, mv maaih mbuo nyei nziaamv-fei, mv baac mbuo funx gorngv ninh benx mbuo nyei gu'nguaaz nor, ninh ziouc maaih leiz nzipc mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Mv baac dauh baav cien fu'jueiv zoux mv ziangh horngh, maaih deix ninh mbuo ganh patv ninh mbuo nyei duqv nyei buonc ndortv mingh yaac maaih oc. Hnangv naaic mbuo mangc longx nor mbuo buatc gorngv maaih ziex dauh fu'jueiv dongh waac mv zeiz ninh mbuo nyei cien fu'jueiv, mv baac dorh mingh dorh daaih hnangv ninh mbuo, yaac za'gengh hlo daaih goux mangc domh mienh. Liuz ninh mbuo ganh bouh domh mienh nyei m'nqorngv, goux taux domh mienh muotv seix. Hnangv nor nor, laaix domh mienh nyei mengh, laangz zaangc mienh yaac mv haih gorngv doqc wuov dauh fu'jueiv, weic zuqc ninh mbuo funx gorngv wuov dauh se benx ndo waac mv dauh nyei fu'jueiv. Hnangv naaic maaih deix ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv naaic mv gunv haaix dauh yaac zeiz, ninh mbuo qiemx zuqc hmuangv doic, qiemx zuqc domh mienh, qiemx zuqc muoz-doic, a'hneiv yaac hnamv ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo mv dungx hnamv taux gorngv mv zeiz cien fu'jueiv mbuo ziouc la'guaih zoux pa'li pa'laaix. Naaiv zoux daaih yaac zoux bun mbuo ganh ndortv jienv njiec hnangv, ninh mv tengx haaix nyungc mbuo. Mbuo nyei hmuangv doic mbuo oix zuqc maaih hnyouv nziex dauh fu'jueiv. Mbuo mienh nor nzengc-nzengc hlopv fu'jueiv naaic. Da'yietv se gorngv ninh mbuo ginv duqv ninh mbuo hlopv ganh nyei mienh, fai ganh nyei muoz-doic, dorc doic, gorx doic nyei fu'jueiv fai gu'nguaaz-fun, dorh daaih benx mbuo ganh nyei gu'nguaaz. Se gorngv mbuo lorz mv duqv mbuo mienh, mbuo ziouc mingh hlopv janx nyei. Janx nyei fu'jueiv, mv baac faix nyei ziangh hoc mbuo dorh daaih caux mbuo yiem. Lauh deix ninh daaih haih gorngv mbuo mienh waac, mbuo aengx zorqv mbuo mienh nyei lui-houx bun ninh zuqv jienv, ninh daaih hnangv yietc dauh mienh nor. Deix hnoi ninh hlo jienv mingh, ninh yiem mbuo mienh nyei laangz, yiem mbuo mienh nyei dorngx, ninh gorngv waac ninh daaih gorngv mienh waac. Liuz aeqv, ninh nyanc hnaangx, yaac nyanc mbuo mienh hnaangx, nyanc mienh lai, ninh guenx mi'aqv. Ninh nyei zorng-zuqv, ninh yaac zuotc jienv mbuo zoux, ninh haih congx-congx, haih lunh muoc, haih guaan lui, haih lunh houx, haih congx la'sin, haih congx nqorngv-beu, haih zoux ziex nyungc dongh mbuo mienh zoux nyei, haih gitv hlaang lo haaix, naetv biangh lo haaix. Ninh mbuo nyei buoz-dauh za'gengh nzueic haic, weic zuqc ninh mbuo yiem mienh dorngx liuz, ninh mbuo hoqc mienh nyei leiz zoux, hoqc mienh nyei eix-leiz. Weic naaiv nor, ninh ziouc benx nzengc wuov dauh mienh nyei fu'jueiv mi'aqv. Maaih deix fu'jueiv, domh mienh mv laengz dorh, fai domh mienh bun nqoi doic. Maaih deix se oix zuqc suiv mingh yiem ganh norm dorngx, zoux bun fu'jueiv hnyouv nzauh hnyouv huaang, weic zuqc ninh mbuo qiemx zuqc waac maaih hmuangv doic, maaih domh mienh diex maac wuonv nyei, siouv nyei, haih zoux ziouv bun ninh mbuo ziouc duqv, bun ninh mbuo kaux duqv zuqc nyei wuov. Ging-Sou gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo se benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Mbuo se mv zeiz hnangv Ziouv Yesu nor benx cien-cien nyei dorn, weic zuqc mbuo benx baamh mienh, Ziouv zeix mbuo daaih gauh aiv diqv dienv Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor nor, mbuo hnangv haaix nor haih benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv? Ging-Sou gorngv, mbuo bangc Ziouv Yesu zoux nyei gong. Ziouv Yesu benx hnangv mbuo nyei domh gorx, benx mbuo nyei gorx-hlo wuov dauh. Liuz ninh ziouc bun mbuo maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh yaac bun ziangh maengc mbuo. Ninh ceix yietc liuz nyei maengc bun sienx kaux ninh nyei mienh, weic zuqc ninh mangc Ziouv Yesu zoux nyei gong. Mbuo bangc Ziouv Yesu, mbuo ziouc benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Naaiv se benx mbuo bangc Ziouv Yesu zoux nyei gong fai mengh. Mbuo ganh nyei nziaamv-fei mbuo mv haih benx. Liuz nor, mv gunv mbuo hnangv nor gorngv naaic, haaix jangx mbuo benx ndau waac mv zeiz nziaamv-fei nyei dorn-jueiv, mv baac daaih hnangv nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz liuz, ninh maaih nyei yietc zungv zinh zoih ninh oix bun mbuo, paaiv bun mbuo. Mbuo mienh nor maaih deix, se gorngv mbuo dorh mienh nyei gu'nguaaz daaih dorh douc mbuo ganh maaih nor, mbuo za'naaic mv hnamv mbuo nyei gu'nguaaz hlorpv mi'aqv. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo yaac nziex bun ninh gauh zoqc deix. Mv baac Ziouv Tin-Hungh se mv zeiz hnangv nor. Ninh hnamv mbuo naaic gengh yietc liuz hnamv. Mbuo mangc gaax, mbuo zungv mv zeiz za'gengh benx ninh nyei nziaamv-fei, benx ninh nanv daaih nyei mienh hnangv. Mv baac ninh zungv njiec buonv ndongc naaiv nyei hlo, bun Ziouv Yesu njiec daaih zuoqc mbuo. Zuoqc se mv zeiz longc zinh longc nyaanh, longc ninh ganh nyei maengc, longc ninh ganh nyei nziaamv, ninh ganh nyei orv, ninh ganh nyei nyungc-nyungc dongh ninh maaih nyei. Hnangv naaic zoux bun mbuo benx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo benx ninh nyei mienh, mbuo ziouc maaih leiz longc nyungc-nyungc dongh ninh bun nyei. Hnangv mbuo gorngv mbuo benx haaix dauh nyei dorn, haaix dauh nyei sieqv, mbuo maaih leiz longc ninh nyei fingx. Maaih deix mbuo bieqc zuqc la'bienh biauv, mbuo benx la'bienh mienh. Bieqc zuqc la'dangc biauv, mbuo benx la'dangc mienh. Weic zuqc ninh laengz zipv mbuo benx ninh nyei biauv zong mienh. Hnangv naaic Ziouv Yesu ninh laengz dorh mbuo bieqc taux Tin-Hungh nyei biauv, bieqc taux Ziouv nyei guoqv. Hnangv naaic mbuo ziouc benx Ziouv nyei mienh caux Ziouv Yesu juangc jienv biauv yiem. Ziex dauh mienh, ninh mbuo yietv jiez gorn maaih gu'nguaaz. Mbuo mienh mv nangc funx, mv baac Janx ninh mbuo funx ziangx nzengc. Se gorngv yie maaih gu'nguaaz, yie oix zuqc liouh naaiv liouh naaiv bun ninh, nqa'haav hingv, mv nyei mv kuaaiv ndau, mv nyei mv diuh nyaanh, mv nyei mv diuh limc, yie oix bun yie mv dauh gu'nguaaz. Mbuo se benx Ziouv jaa-ndaangc ginv mbuo daaih, dongh mv gaengh zeix lungh zeix ndau, Ziouv ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh. Ging-Sou gorngv, yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih, bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Longx haic nyei, zeiz nyei fai? Jaa-ndaangc mv gaengh zeix lungh zeix ndau, Ziouv ginv ziangx mi'aqv gorngv, mv dauh ninh oix ginv daaih benx ninh nyei mienh, mv dauh ninh oix ginv daaih zoux ninh nyei fu'jueiv, benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv, se benx ninh nyei naamh nyouz. Ging-Sou yaac gorngv, haaix dauh zipv yaac sienx kaux Ziouv Yesu, Tin-Hungh ziouc bun leiz mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ih zanc mbuo mangc ziex dauh yiem mbuo nyei laangz, dongh ninh mbuo hlorpv daaih nyei fu'jueiv, domh mienh maaih nyei nyungc-nyungc, ninh mbuo bun njiec fu'jueiv nzipc. Fu'jueiv ziouc maaih leiz longc ninh nyei fingx. Ninh benx haaix nyungc fingx, fu'jueiv yaac longc norm fingx. Liuz bun ninh mbuo aengx haih yiem mienh nyei dorngx, hnangv jangx mv zuqc nyaiv, mv zuqc gamh nziex, mv zuqc baaic hmien, weic zuqc mbuo benx wuov dauh mienh nyei fu'jueiv. Mv gunv cien fai mv cien se mv longc jienv norm dorngx. Longc jienv se ninh laengz bun mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, mv norm leiz se hlo haic nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei funx mbuo benx ninh nyei fu'jueiv weic zuqc Yesu zuoqc mbuo daaih. Naaiv se benx Tin-Hungh hnamv haic mbuo nyei wuov diuc hnyouv, bun mbuo benx yietc biauv mienh, bun mbuo juangc jienv duqv nzipc ninh bun nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv gunv mbuo benx haaix fingx mienh, mbuo ziangh daaih jieqv, baeqc, siqv, mv gunv meih nyei hmuangv doic hnangv haaix nor, meih nyei maengc hnangv haaix nor, zinh ndaangc meih benx haaix nyungc mienh, naaiv se mv jienv. Jienv nor mbuo ganh oix zuqc yiem hnyouv hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu aac, yie za'gengh oix caux Ziouv juangc benx yietc biauv mienh. Mbuo laengz sienx, mbuo laengz zipv dongh Ging-Sou gorngv nyei yietc zungv nzengc, liuz mbuo ziouc haih duqv benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Ei ninh mbuo nyei leiz mbuo yaac maaih buonc haih duqv nzipc Ziouv nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Yiem mbuo zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc benx Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Mbuo ziouc mv maaih ndo waac benx nouh nyei eix leiz. Mbuo mv zoux zuiz nyei nouh. Mbuo yaac mv funx gorngv mbuo zaanc, mbuo mv zic haaix nyungc zinh aqv. Mbuo benx ndo waac hungh zoix hungh, ziouv zoix ziouv wuov dauh nyei dorn-jueiv. Naaiv za'gengh jaaix haic, longc jienv haic. Mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo benx haaix dauh. Se gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo haih mangc zaanc mbuo ganh. Se gorngv mbuo mangc mbuo ganh zaanc, mbuo ziouc haih mangc mienh zaanc. Mbuo oix zuqc goiv mbuo nyei hnyouv. Mv gunv mbuo zinh ndaangc benx haaix nyungc mienh, mv baac ih zanc mbuo bangc Yesu zoux nyei gong, mbuo duqv bieqc daaih taux Ziouv nyei biauv, duqv bieqc daaih taux benx Ziouv nyei dorn-jueiv, naaiv longc jienv jiex. Se gorngv benx haaix dauh nyei fu'jueiv, domh mienh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv ninh zungv oix bun meih. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh zungv siev duqv bun ninh nyei nduqc Dorn mbuo, ninh ceix ninh nyei nduqc dauh Dorn bun mbuo. Hnangv naaic aengx maaih haaix nyungc dongh wuov ninh siev mv duqv bun mbuo? Ninh hnamv jiex nyei se nduqc dauh Dorn. Ninh a'hneiv jiex se dongh Ziouv Yesu aqv. Mv baac ninh laengz bun Ziouv Yesu njiec taux baamh gen weic zuoqc fai bungx nqoi mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, yiem maiv lamh longc nyei sic nyei jauv cuotv daaih, yiem mbuo loz-hnoi nyei gouv-laic nyei gouv jauv yietc zungv cuotv daaih. Nyei aengx maaih haaix nyungc aengx gauh jaaix Ziouv Yesu? Aengx maaih haaix nyungc aengx gauh longc jienv naaiv? Ging-Sou gorngv, Mv maaih aqv. Liemh Ziouv Yesu, Tin-Hungh zungv nzaeng. Hnangv naaic, meih mbuo hnamv daaih Tin-Hungh oix bun longx nyei ga'naaiv mbuo fai? Ziouv oix bun longx nyei ga'naaiv mbuo, weic zuqc mbuo benx ninh dorn-jueiv, mbuo benx ninh a'nziaauc doic, mbuo benx ndo waac ei tin-dorngh guoqv nyei leiz benx ninh nyei mienh. Benx ninh nyei mienh mbuo maaih leiz duqv ninh nyei sou. Benx ninh nyei mienh mbuo maaih leiz bieqc ninh nyei guoqv. Benx ninh nyei mienh mbuo maaih leiz duqv ninh nyei zingh nyeic. Benx ninh nyei mienh mbuo maaih leiz duqv hatc maaz hingh jiex hiuang orqv wuov dauh. Nyungc-nyungc Ziouv zeix daaih weic bun mbuo mienh. Baamh gen nyei nyungc-nyungc oix zuqc yiem mbuo nyei buoz-ndiev. Mbuo mv zeiz ndoqv jienv m'nqorngv nzun jienv bun baamh gen ndapv jienv mbuo nyei m'nqorngv. Yiem jiez gorn Ziouv zeix lungh zeix ndau liuz, ninh ziouc bun hatc maaz mbuo mienh gunv naaiv baamh gen, gunv saeng-kuv, saeng-kuv yaac mbuoqc mbuo. Nyungc-nyungc ga'naaiv benx mbuo nyei lai-hnaangx, benx mbuo longc nyei jaa-sic jaa-dorngx, benx mbuo mangc buatc Ziouv nyei en. Ninh liuc leiz nyungc-nyungc weic liouh jienv nqa'haav hingv bun ninh nyei fu'jueiv longc. Naaiv se benx mbuo dauh Diex. Ninh se mv zeiz oix laengz bun mbuo benx ndo waac guh hanh fu'jueiv, fai bun mbuo benx ndo waac la'guaih cuotv daaih doh doh naanc naanc nyei yiem. Ziouv gorngv, ninh mv bun mbuo benx guh hanh fu'jueiv. Ninh oix zoux mbuo nyei die, yaac oix zoux mbuo nyei maa. Ziouv mv oix bun mbuo yiem jienv naaiv baamh gen haiz maiv lamh kaux dorngx. Ziouv mv oix bun mbuo yiem jienv mingh hnamv camv, nzauh camv, nzauh weic naaiv baamh gen nyei jauv. Ziouv oix bun mbuo njien-youh nyei yiem. Ninh zeix baamh gen maaih ga'naaiv kuv nyei bun mbuo seix mueiz, maaih qiex kuh muangx nyei bun mbuo muangx, maaih ga'naaiv nzueic nyei bun mbuo buatc, weic yungz mbuo nyei sin zaangc, yungz mbuo nyei hnyouv, yaac benx yietc nyungc ndo waac bun mbuo buatc jienv diqv dien naaiv deix ga'naaiv ndaangc, zuov mingh taux tin-dorngh, aengx gauh nzueic ziex dangh yiem naaiv baamh gen nyei ziex baeqv gouv mbuo zungv mv hiuv. Mbuo hnamv mv cuotv. Mbuo mv haih laaic gorngv hnangv nor hnangv wuov nor. Mbuo zungv mv haih cai, cai yaac cai mv zuqc, weic zuqc tin-dorngh benx dongh waac mv maaih dorngx daanh, mv maaih lamh gorngv dorngx nyei dorngx aqv. Dauh dauh mienh oix mingh. Hiuv duqv ninh nyei mienh fai mv hiuv duqv, dauh dauh zungv oix mingh. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv ziex dauh mienh gorngv, yie buatc maaih mienh ndortv naaic ninh mbuo gorngv, naaic mingh hitv kuonx aqv. Yiem naaiv jiex bueix jienv, mv zuqc jiez sin, mv zuqc mun, mv zuqc nzauh, mingh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, mingh benx tin-cai, mingh benx fin-mienh. Mienh muoz-doic aac, za'gengh korv-lienh haic deix mienh. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo hnangv deix nor haih mingh benx tin-cai, mingh benx fin-mienh, hnangv deix nor haih mingh yiem gu'nguaaic lungh. Lungh ndau maaih Ziouv nyei, tin-dorngh maaih Ziouv nyei, deic nyuoqc yaac maaih Ziouv nyei. Daaih dongh wuov dauh Ziouv, ninh zeix nzengc nyungc-nyungc daaih. Hnangv naaic se gorngv mbuo oix mingh norm dorngx, mbuo zuqc benx ninh nyei mienh ndaangc. Mbuo mv benx ninh nyei mienh, mbuo tov mv duqv sou, mbuo hnangv daaih maaih leiz bieqc ninh nyei guoqv. Mbuo yiem naaiv baamh gen nyei guoqv mbuo zungv mv haih la'guaih bieqc ni. Mv gunv nitv jienv nor fatv nyei, gapv-jaaix mbuo yangh duqv jauv taux, mv baac ninh daaih zuqc maaih nyungc sou bun mienh nqoi nzuih bun mbuo mingh. Beiv hnangv mbuo mingh ndie-biauv, se gorngv meih nziouv nyei lungh gaengh njang hnangv, meih ziouc mingh aqv. Mingh taux zueiz jienv zuov, mv gaengh maaih haaix dauh taux meih taux ndaangc. Meih ziangh hnoi nyei zuov yaac mv haih ninh mbuo heuc mbuox, meih haih mingh hemx ninh mbuo nyei fai? Meih oix zuqc maaih norm dorngx caux ninh mbuo tong fienx liuz, meih cingx daaih haih maaih mbuox yiem wuov. Meih taux naaic meih oix zuqc zuov taux zoux gong nyei mienh taux, oix zuqc dorh meih nyei mbuox mingh faaux jienv, mingh mbuox ninh mbuo gorngv, yie daaih zoux haaix nyungc liuz aeqv, ninh mbuo bun kuaaiv zeiv mbuo daaih, bun mbuo yiem wuov zuov. Mbuo oix zuqc yiem wuov zuov. Dangh taux ziangh hoc ninh heuc mbuo nyei mbuox. Se gorngv heuc mbuox, ninh zuqc heuc ei mbuo mbaih daaih nyei gorngv mbuo benx da'yietv dauh, da'nyeic dauh fai da'faam dauh. Maaih mv deix jauv maaih ninh nyei yietv nyeic nyei. Mv zeiz gorngv yie taux ndaangc, ziangh hnoi nyei zueiz jienv zuov, janx yaac mv haih bun meih mingh, mv haih heuc. Fih hnangv nyei tin-dorngh, ninh maaih Ziouv nyei, yaac maaih mienh dorh jauv nyei. Mbuo lorz buatc dorh jauv nyei mienh nyei fai? Dorh jauv wuov dauh se benx tin-dorngh nyei Ziouv, benx naaic dauh nyei Dorn. Mbuo gan jienv ninh mingh, mbuo hnangv haaix zungv maaih leiz duqv bieqc, weic zuqc mbuo maaih ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh, mbuo yiem haaix daaih zungv mv hiuv. Yiem yiem maaih hnamv daaih haih borngz jienv mingh duqv nyei fai? Hungh dinc naaic mv zeiz haaix dauh oix bieqc yaac bieqc duqv. Ninh mbuo maaih janx-baeng, ninh mbuo maaih zuov gaengh mienh. Meih taux wuov naaic meih oix zuqc hiuv duqv gorngv meih hnangv haaix nor daaih, haaix dauh heuc meih daaih, meih nyei mbuox heuc haaix nyungc, meih daaih buangh haaix dauh, mbuo dunx ziangx haaix norm ziangh hoc buangh, yiem haaix norm hoc buangh. Gu'nyuoz nyei mienh yaac zuqc bun zuov domh gaengh nyei mienh hiuv. Liuz mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv mbuo caux gu'nyuoz nyei mienh jiu tong liuz aqv. Meih hiuv, yie yaac hiuv, dongh nyungc hiuv mbuo cingx daaih haih mingh buangh duqv. Mbuo mv haih la'guaih bieqc, zeiz nyei saah? Hnangv naaic nor tin-dorngh guoqv mbuo hnangv daaih nor haih borngz jienv bieqc. Tin-dorngh guoqv benx cing-nzengc haic nyei dorngx, benx nzueic haic nyei dorngx, maaih njang-laangc haic nyei dorngx. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo ndongc naaiv laih hlopv, mbuo hnangv daaih nor haih bieqc? Mv dungx gorngv bieqc tin-dorngh. Da'faanh mbuo mingh ciouv liuz lingh, mbuo mingh liangx nzuonx daaih, sin mv nzaaux, lui-houx mv yienc, zuqv jienv tuqv-tuqv nyei meih mingh wuov ndiev mungv bieqc janx nyei nyaanh lamz, meih haih puix duqv bieqc nyei. Mbuo zungv haiz nyei mv mingh yaac mv puix aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc bangc Ziouv Yesu tengx mbuo nzaaux mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo nyei nyungc-nyungc laih hlopv nyei ga'naaiv cuotv mingh, mbuo cingx daaih puix duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Liuz mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv liuc leiz mbuo nyei maengc weic bun mbuo mbenc mbuo ganh puix duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo yiem naaiv hoqc tin-dorngh nyei leiz, yiem naaiv hoqc Tin-Hungh nyei zien jauv, weic bun mbuo mbenc mbuo ganh nyei maengc nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem. Mbuo mv dungx dorh baamh mienh nyei za'eix daaih funx. Mbuo zuqc mangc gaax Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv haaix nor. Kungx maaih nduqc diuc hnangv, sienx Ziouv laengz nyei ngaengc waac, dongh bun Ziouv Yesu njiec daaih njoux mbuo. Mbuo mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh. Mv gunv meih mv luv jiex mienh, meih mv caangv jiex mienh, meih mv caux mienh nzaeng jiex haaix nyungc jaax, meih yaac mv zoux hoic jiex mienh, mv baac mbuo nyei nziaamv-fei, mbuo nyei nzorqv, mbuo nyei douh zong benx zuiz-mienh. Mbuo cuotv seix mbuo daaih benx zuiz-mienh. Yiem maa nyei ga'sie mbuo zungv benx zuiz-mienh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc zorqv norm dorngx nyei zuiz zoux sung mingh, mbenc ziangx mingh, mbuo cingx daaih duqv bieqc. Mbuo mv zoux sung, mbuo mv haih mingh, mbuo mv maaih leiz bieqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh naaic za'gengh jaaix haic. Mienh ndongc naaiv camv, Ziouv ginv mbuo cuotv daaih, bun mbuo hiuv duqv ninh, zuoqc mbuo nzuonx daaih, koi nqoi tin-dorngh nyei gaengh, jaax ziangx jouh bun mbuo mingh. Mbuo benx yiem deic nyuoqc nyei mienh, mv baac Ziouv Yesu ciou mbuo cuotv daaih, baeng mbuo cuotv daaih weic bun mbuo mingh kuh yiem nyei dorngx. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv oix zuqc ginv lingh wuonh yiem nyei dorngx, weic bun mbuo yietc liuz kuh yiem fai yietc liuz kouv, naaiv yiem meih ganh ginv orqc. Ziouv mv haih aapv meih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc buangh liuz aengx maanc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号，27，编码，50000。